sínu. Þau áttu einn son. Áttu ekkert vænt hann. Þau áttu eina kú sem hét Búkolla. Eitt sinn eignaðist Búkolla kálf og kerlingin var inn í fjósi og hugsaði hann. Þegar kerlingin var viss að Búkolla og kálfurinn hefði það gott, hljóp hún inn í bæinn. Þegar hún kom aftur var Búkolla horfin. Kerling leitaði hennar lengi en fundi hann ekki. Strákur, þú verður að leita Búkollu! Ég er næstu og nýju skóti, kemur ekki aftur heim til þú finnir hann á Búkollu. Heyrðu þá, Búkolla er mjög varma þegar það er hræðilegt á kálfur niður móður. Hlaupum á stað, strákur. Karlsson gekk lengi þangað til hann settist niður og fékk sér nesti. Svo sagði hann. Kýrin baula langt í burtu. Þarna ertu Búkolla! Karlsson gengur á hljóðið og kemur að stórum helli. Hann gengur inn og sér Búkollu bundna. Hann leysir hana undir eins og leiðir hana út á eftir sér og heldur heimleiðis. Allt í einu sér hann tvær tröllskessur koma að hlaupa eftir þeim. Taktu hár úr hala mínum og legðu það í jörðina. Leggi ég og mæli að það verður svo stóru vatn að enginn kemst yfir nema fuglinn fljúgandi. Þú stoppar okkur ekki, strákur. Skreppti heimstelp og settist yfir og nautaði föður míns. Leggi ég að mæli að þetta verður svo stóru báli að enginn kemst yfir hann nema fuglinn flóði. Þú stoppar okkur ekki, strákur. Kom til stóra bóla og slökktu eldinn. Hvað gerir nú, Búkolla mín? Taktu hár úr hala mínum og legðu það í jörðina. Nei, við komum hérna. Leggi ég og mæli að þetta verður svo stóru bjalli að enginn kemst yfir það nema fuglinn fljúgandi. Bólinn hjá þér. Stoppar okkur ekki, strákur. Settist það á borðinu sem föður míns, stelpa. Skessan boðaði gat á fjallið en leið og hún sá í gegn reyndi hún að tróða sér í gegn en gatið var of lítið. Svo hún sat þar föst. Skessan varð loks á steini í gatinu. Þar er hún en Karlsson komst heim með Búkollu sína og urðu